Raja musuk, Pradyot musuk, Raja musuk, Pradyot musuk. Tini ani mistake bai Bubagrani thani bo ang khuk hamya, khuk sitra peri rwjakha. Bono bagwi ang nakar sano joto Tiprasani thani bo. Nang bung tamon sa? Ani dara, ani bung Chandra Jamatia do. Nwng no Bubagrani bagwi hamya sao. That mistake wngkha, ani kok no kisa dara khwnaga di. Ha? Dara nakar sidi ang Tiprasa wngwi ani bo mistake tongo ang. Tabuk social media e chwlani short video markhe viral wng tongkha, Bubagrano saknangya khuk sitra bai Raja musuk, Pradyot musuk hwnwi je muchungtwi kok sai tongkha e chwla, bini mung hinkhe Chandra Jamatia, Kerala hasteo thangwi samung khlai tongwi buini plate rok hui tongwi. Bwskang aguna swkang phadi hinkhe chwng e chwla Chandra Jamatia bahai khe Bubagrano khuk sitra bai hamya chaya khe musuk rok hwnwi kok sai tongkha, swkang amono nailaino. Yagulo Dara Dinesh e chwla Chandra Jamatia bai je kok samani call record bahaino chwng norok jotono khwna rwnai. Raja musuk, Pradyot musuk. Nwng twma kok sa musuk sadi ta. Swmano chajaya nwng. Raja no chajakya. Twmani chajaya hwnwi de. Boni demand thik nai kwrwi. Tani wngla. So chini dara Baitul tei mwnai song norok joto hinkhe nugwi khwnaino mankha na e chwla Chandra Jamatia silya bahai khe Bubagrano khuk sitra bai musuk musuk hwnwi kok sai tongkha. Abotwi borokno tamo khlai tei lukurokno uansuk nai sidi. Buini borok buini dophano khe mungsa kok thaisa bo sara glak. Tiprasa wngwi o Tiprasano simi hamya chaya kok sanani rwngwi tongsu. Abono hwno Bhadra masni silya Chandra Jamatia. Nini ama babu to chwraini simi kok kaham, tomung kaham, ekdom kaham kheno phwrwngwi tubui phaikha na. Phiyaba nwngle Bhadra masni swi bwla ada masa ya wngwi tabuk swngwi tongmani nukjakha ta chirigwi o o khe swng tongmani nukjakha. O silya Chandra Jamatia puila jora khe warik warik mwnwi Bubagrano je muchungtwi ekdom khuk sitra bai saui paikha, phiyaba tabuk hinkhe lukuno kirijagwi camera bwskango phaiwi sajaokha, "Ani chaliya, sorry, ani mistake ang goisu, ano maaf khaisidi." Amo haikhe kok sai tongphai jaokha i batpar Chandra Jamatia. So a mangpili norokbo nai naidi. Joto Tiprasarno hambai. Tini social media o ma phone khe moto hai karon. Tini ani mistake bai Bubagrani thani bo ang khuk hamya, khuk sitra peri rwjakha. Bono bagwi ang nakar sano joto Tiprasani thani bo. Ang tei omo hai mistake samung tangliya. Jeswk phano hamya kebengmung phainang swtwng, jeswk phano kebeng kwrwngmung phainang swtwng. Phano ang tei Bubagrani thani ang khuk hamya peliya. Joto Tiprasa rok nakar di, Bubagra nakar di, jotono hambai. Norok joto nugwi khwnaino mankha na, puila jora khe Bhadra masni ada masa ya wngwi khuk sitra bai je muchungtwi hinkha sakha, tabuk khe chikonsa sorry saui nakarmung san tongbai jaokha o musuk. So chini dara Baitul tei mwnai song norok le e chwla Chandra Jamatia no maaf khlai de mano comment khe sadi. Jodi abotwi batpar borok Chandra Jamatia no maaf khlaina muchungya, maaf khlai maya, joli naisler tongkha hinkhe e video no share khe rwlai di. Joto Tiprasa lukuno kaham hai nugwi khwnai saimanthung. Kubui kole amono Tiprasa bai Tiprasa hwnwi thikno maaf khlai mano. Hai phano joto manwini kaisa limit tongo. Limit cross wngkhe kebo maaf khlai maya wng thango. E chwla Chandra Jamatia social media kokthai hamya bai khuk sitra sama ulo Tripura People Foundation ni Dara Dinesh Debbarma direct call khe Chandra Jamatia bai kok sama jora. E chwla Chandra Jamatia saka, "Ani dol bai chengra thwngmani se ani dol ano hamya khe viral khaio. Ang Bubagrano hamjago, amo chwng chengra dol kaisa kok salai thwngtani se ani dol viral khaio, ano maaf khai risidi." Amo haikheno e chwla Chandra Jamatia yango Dara Dinesh kok samani chwng nukha khwnakha. Tei Dara Dinesh bo kok kaham saino, "Dago norok dol kaisa thwngmani ba, next time amtwi rok tangdi," hini kok kaham saino phwrwngwi rwui rikha. Hai phano chini bwkhaktwi hinkhe amono sanai, e chwla batpar musuk Chandra Jamatia sitwtwi saimanino puila jorao Bubagrano kokthai hamya bai khuk sitra bai sao. Nwng tabuk 10 bar yale 100 bar phano sorry maaf sanwi tongphaidi. Chwng le phatsa nono goswi accept khai manglak. Nwng puila video khai phuru bo onek mwnwi twtwino warik warik khe video khaikha. Tabuk sorry sani video khaima jaga bo bini cameraman eba je camera chaknai bini dol ekdom warik warik khe mwnwijak, background o sound khorang phaisi tongo. Amorok nugwi tei tamo sanai ba? Tabuk lukuni bwskango Bhadra mase silya haikhe kok nene khe kok sama bai chwng Tiprasa rok amswk nono phatsa khe maaf khlai rwnai haida, chwng Tiprasa le amswk da kobor. Nwng puila jora khe ekdom kok sitra baino Bubagrano swi musuk hwnwi paikha, tabukni khe camera bwskang phai sorry ani chaliya sagwino chwng nono maaf khai sinai. Bomtwi hwno bomtwi. Abagwi je maaf khainai khaitong, maaf khaikhe to khaiya, jani ja life jani ja ichha. Chandra Jamatia nwng Tripura simi phaidi, a jora soi soi musuk sabo chwng amo simi nailaina nangnai. So chini dara Baitul tei Mwnai song norok hwnkhe call record khwnawi naidi dara Dinesh Debbarma tei i chwla Chandra Jamatia borok kok samani. Chandra Jamatia tamoni kok sakha norok khwnawi naidi. Borok dol kaisa chengra thwngthani se ama haikhe viral wngkho. Are nwng dol kaisa chengra thwngkha khe ba amtwi khe nwng bubagrano kok sitra khuk sitra bai sana nangba amtwi chengra thwngjanai jaga. Hwnkhe tabuk ang bo chengra thwngna hwnwi nini ama bihiya, nini ama rendi, nini babu lupcha, nini babu bwrwi dojono thwichai manjago. Ama haikhe ang chengra thwngna bahai ma tono. Chwng teisa repeat khaini do. Nwng chengra thwngphuru se bubagrano musuk musuk hwnwi saui tongmano hwnkhe tabuk ang bo ani dol bai chengra thwngphuru. Tabuk ang bo ani dol bai chengra thwngma jorao ang sakha ta, o Chandra Jamatia ni buma le rendi si, Chandra Jamatia ni buma le miya bui tong manjak phu, Chandra Jamatia ni buma le rigene khengwi si berai tong phu bazaro. Ama haikhe kok sakhe nwng chajago hai da. Hwnkhe tabuk nwng bo chajak liya wngkha na bwle kok khwnawi khe ang bo sajwk ta. Wngkha Chandra Jamatia, sorry ani chaliya. Ama haikhe sakhe wngkha hai da. Sana phuru khe saibaio, olo khe camera bwskango phai sorry hinwi sakhe paikha hai da. Muachen musuk bwsano khunju khe thapra khunju rwdi. Nwng niji khwnai maya, sajak maya khe buino ta sadi. Ulta bo sakini bubagrano khuk sitra bai sanai. Mwkhang se naila, musuk Chandra Jamatia. Hello. Nini logi bai tamo? Ani logi. Omo, ani omo ang oro Kerala o samung khai tongmani. Kerala o? Hwnkhe tini omo kisa ani video viral wng tongkha. Nini bumung tamo sa? Ani dara, ani bumung Chandra Jamatia do. Nwng no bubagrani bagwi hamya sao. Sir, mistake wngkha, ani kokno kisa dara khwnaga di. Sir, kisa khwnaga di hwnkhe. O, hai, kisa ani kisa. Sir, kisa omo khai di, omo record khai di kisa video, omo khai di kisa. Social media di. Do social media o tong dao no, tobo nwng si nini video nukjagwi se nwng a jaga o no sai rwkha je 100 bar nwng video upload khlai mano hwnwi sao. Sir, bo chwng chengra salai mani si do. Hwnkhe chengra samani le nini dol le tamoni bagwi khe khlai ba chengra hinwi bole ba aswk salai kha ba. Bo bo room kaisa ni borok si, staff kaisa ni borok si hai wngkha. Bo bo ang bo joliya, bo bo joliya, tak bo joliya do. Mistake wng lai jak hwnkhe ang bo jodi nwng khainai di ang bo sakang. Ang bo bubagrani khoroksa warriors tong si. Tongmano kok hwnkhe haino BJP no, BJP ni hi bo chajak mankhe no sao hwnkhe nini bwsai bwsai ang sai kha hwnkhe bo aswk bai se ano hai khai rwkha. Hwnkhe nwng no tabuk teisa video phai teisa sorry san phidi ta. Indara ang omo nini da Debashish ni thani bo ang omo khai rwkha. Debashish no video khai rwkha. Hwnkhe ano bo rohor di. Hwnkhe ani o number no ano video rohor di. Nwng tamoni sorry sankha abo to swngo nainai. Ha? Nakar si, nakar si di ang Tiprasa wngwi ani bo mistake tongo, ang bo kuno ya mwnai khna di. Chwng dushman wng thudo. Chwng phadra thwng lai kha, hamjak lai kha, joli lai kha, phano bukhugo tamo tikhlainai tikhlai abo to chwng public o phai wngna nangnai. En tabuk nini dol kising dol sabo nono tamo khlainai abo to nwngbo sai manya. So haini bagwi amo hai rokno khel khlai di, amtwi hai rokno sanani nwngbo sai mano je amo wngkha khe tamo jeno consequence wngo, tamo jeno wngno nwngbo sai manya wng thang mano. Haini bagwi abo rokno khel khlai di. Pura ang khe bubagrani thani ang khe pura hamya hai khlai twi khe ang dara ang bono dukha nango. To amo to nai di khna di. Motha tongwi ang Tipra Motha khaiwi aswk omo khai mani se ani se mistake bai se pura ano Tiprasa se ano hamya khai khi si khe. Do amo ya. Tabuk nini jesepon nwng kaham khlai phaikha bo nwng last o to hamya sawi ri rikha bwle belai hamya khaiwi. Eo hamya ni bagwi to nwng hamya hinjak sini khe tabuk hwnkhe sabo tabuk nwng tabuk jodi apology video swnamwi ri rikha, ri rikha hwnkhe le borok rok bo tei waisa o akon hinwi mano. Nwng sai mano ang nwng video sadi nagar sano ang to abo video ang already sai rwjak. Hakhe wngya hwnwi ba ang tei waisa ba ang delete khaiwi ang tei waisa ba ang sa. Da ano rohor di kono ang upload khlai ri ribo. Ang sai ri. Hambai, hambai, hambai dara. Ni tabo ko please nwng bo jaga tong tabo? Ang Kerala o dara. Kerala o? Kerala bo city o? Bole ang bo thik sa sa ang katal khaimani dara. Da kon kaham khe tong di. Please, amo hai kono hamya ta khai di. Right? 13.7. Okay, so no problem. Rohor di, ano video, rohor di. Amo internally 12 kg net weight. Gross weight wngkha khe bo 13.7 kg. Payment received on Google Pay for Business.